tere ! Hea on näha , et nii palju inimesi on nii kaua vastu pidanud veel . et viimane 45 minutit ja siis saab õhtule . Mina olen Priit Rinken , ei ole Peeter Rinken , Rene nimede kuulutamine jah , natuke naljakas , aga räägin täna hallatud printerimislahendustest , mis see endast kujutab , miks see võib olla firmale hea , kuidas nagu praegu turg liigub ja kuidas Adea sellega koostööd teeb . Rääkimine on täiesti vabas vormis , et kui kellelgi tekib küsimus , siis ei pea lõpuni ootama , võib kohe vahele küsida . et ma loodan , et küsimusi tekib , et see võib olla päris mõne inimese jaoks täiesti uus teema ja uus lähenemine printimisele . Ma räägin ka natukene , jah , hilinejad . Ruslan , sa pead nurgas seisma nüüd esituse lõpuni . aga ADEA MPS tähendab siis Managed Print Service , seda väljendit hakkan kasutama tihedalt . ADEA Managed Print Service ehk Xeroxi koostöö on selline , et kuna kui paljud teist teavad , et ADEA on see suur korporatsioon Põhjamaades ja Baltimaades , siis me teeme oma Balti kolleegidega hästi tihedat koostööd ja Leedu kolleegidelt oleme üle võtnud selle , et oleme Xeroxi MPS-i Eesti ainukene maaletooja praegu . ja hästi palju oskusteavet pärineb ka nende käest , meil on kolleegid Leedus , kes on seda teinud kauem kui meie oleme , siis me oleme toonud hästi palju teavet sealt enda juurde Eestisse ka . Kui siin on inimesi , kes käisid eelmine aasta seda asja kuulamas , siis rääkis sellest meie Leedu kolleeg Vikintas , you can wave to everybody . tema rääkis , et mida me plaanime tulevikus teha , et kuhu me tahame jõuda . Nüüd ma hakkaks rääkima , et me oleme selle asja nüüd juba tööle pannud , et asi on toodud Eestisse , kuidas see töötab ja mida sellega nagu , kuidas sellega Eestis tööd saab teha . niimoodi , Xerox Print Service . Ühesõnaga täna räägime sellises järjekorras asjadest , mida ma tahan nagu katta , on see , et mis on tavaliselt äri eesmärgid , mis on printimisega seotud nagu kitsaskohad , et kus võib jääda vajaka ja isegi tegelikult tavaliselt ei teata , mis see asi on , et on harjutud , et on nii 10 aastat olnud ja noh , mis siin enam muuta . et noh , tänapäeval töötab küll meil , et mis me ikka hakkame tegelema . Mida managed print service saab muuta , kuidas sellele lähenetakse , et see käib samm-sammu haaval , et see ei ole niimoodi , et ühe päeva pealt muudetakse kõik ära . ja siis räägime , kui tahta seda teha , kuidas sellega alustada . Minu lemmik slaid printimine tegelikult ei ole võib-olla tehnilise poole kõige huvitavam asi , mis nagu tehnikamaailmas toimub . võib isegi öelda , et printimine tegelikult on igav . Ideaalis on niimoodi , et kui mõelda kontoris toimuvate asjade peale , et siis printimisega enamasti seostuvad asjad , mis on jamad . paber jääb kinni , toner saab otsa , ahi põleb läbi , keegi võttis printerist sinu dokumendid ära , kellegi teise dokumendid on ees ja sinu omadega segamini läinud .
et ei ole sellist asja , et tuled tööpäeva lõpus koju , et oh , täna oli hullult äge , sain , jumal , printer töötas hullult hästi , et täna oli hea tööpäev . et pigem tulevad sellega ka , on meeles just need probleemid , mis sellega tekivad . ja hea printimiskogemus peaks olema siis selline , et sa ei panegi tähele , et see olemas on . kõik lihtsalt töötab , probleeme ei ole ja põhimõtteliselt tehnoloogia lihtsalt ei sega töötamist , et ta lihtsalt on seal , see on nagu , et kraanist tuleb vesi , et see on iseenesestmõistetav , et kui kraanist tuleb vesi , et sina ei pea muretsema torustikude pärast , sina ei pea muretsema , kuskohast ta tuleb , et kuidas seda vett filtreeritakse , kui ta ülemistest tuleb , kuidas seda puhastatakse , et see on nagu kellegi teise probleem . sinu ülesanne on lihtsalt kraan lahti teha ja vett juua . selline võiks olla ideaalis printimissüsteem . kui palju ta praegu niimoodi on , ma , kui kõik ise oma neid seadmeid haldavad , ma kaldun arvama , et väga ei ole niimoodi . et ikka , kui on mingid probleemid , siis saadetakse IT-le kiri , et ei tööta , tehke korda ja siis on sellega palju jamamist . Niimoodi . see on võib-olla mõne jaoks natuke tundub üllatav number , aga on tehtud uuringuid ja keskmiselt kulub 3-5% ettevõtete nagu , kuidas seda käibest kulub dokumendi halduse peale . selle hulka siis kuulub arhiveerimine , printimine , skännimine , faksid , nende masinate elekter , kõik sellised kaudsed kulud , mis otseselt ei tulekski meelde . näiteks kasvõi printeri aluste ruumide rent kuulub sinna alla , mida muidu ei oskakski arvestada sellise asja sisse . aga kokkuvõttes on umbes selline see suurusjärk on . kas see rahasumma on suur , kas see on väike , noh , see on igaühe enda otsustada , aga tegelikult kui on võimalik selle pealt kokku hoida , siis ma leian , et see oleks päris hea mõte . kolm kuni viis protsenti , vot . ja mis IT-ga nende printimisega on , et erinevad inimesed tahavad erinevaid asju , et see ei ole niimoodi , et kujutan ette , firmas sekretär tahab ühte asja , firmas IT-osakond tahab teist asja , tuleb majanduses osakond , et hoidke kulud madalal , jumal hoidku , et ükskõik , mis see kvaliteet on , ükskõik kui kiiresti töötab , peaasi , et kulusid ei oleks . IT on samas on niimoodi , et noh , vahet ei ole , palju ta maksab , peaasi , et ta oleks töökindel , et oleks lihtsasti hallatav , et oleks turvaline , et ei oleks turvaprobleeme , et sellise konfidentsiaalne info välja ei saaks . samas juhatuse poole pealt tuleks , et kuidas ikka firma kasumit saada . tänapäeval läheb ka juba sinnapoole , et kuidas saada firmat rohelisemaks . nagu Jaan rääkis täiesti alguses , et me liigume nüüd mobiilse poole . või sa ütlesid , et top 10 innovatsioonist on see , mis on seotud mobiilidega . kuidas saada printerit töötama niimoodi , et saab ka mobiili pealt , et võtad oma tableti , paned printi ja tuleb sul office'ist välja see . kuidas seda teha , kuidas mobiili pealt teha , saab ka kuidas teha niimoodi , et inimene kodu office'it , vajutab print , tuleb kontoris välja , saab allkirjad teine alla panna , saadetakse edasi . et kuidas selliseid asju kõiki teha , see on pigem nagu IT-osakond . raamatupidamine , peaasi , et tuleb selle asemel , et tuleks mingi tuhandeid arveid , noh , mis on parandused , mis on toonerid , uued masinad , et oleks hästi lihtsalt tehtav . põhimõtteliselt ma ise olen jaganud nagu nelja suurde alagrupi , kuidas need probleemid võivad esineda , et muidugi ei , ma ise olen avastanud , et Eestis me oleme rääkinud klientidega , et siis on kulude kontrolli all hoidmine paistab olevat prioriteet number üks , et see palju , kui roheline ta on või noh , turvaasi on ka ilus ja kõik , tootlus ja saadavus ka ,
noh, roheline niivõrd kuivõrd, aga kui saab kulud kontrolli alla, siis see paistab olevat, et kõik inimesed, kellega me oleme siia nii rääkinud, et kui saab raha kontrolli alla, võt see oleks hea. Ja kuidas seda teha? Ma räägin nendest natukene lähemalt ka, et kogu kuludes, ma rääksin natukene ka, et kuluvad asjad, mida ei oska nagu kohe algusest nende sisse panna, et näiteks see, et kui sul on kontoris 4 erineva toote printerid, mitut eri mudelid, siis kõik need kulumaterjalid, mis on erinevatel tootjatel, nende näiteks kontoris hoidmine või väiksemate kogust ostmine, see tegelikult on kõik rahakulu. Et kuigi tundub, et noh, nagu nii printin, nagu nii ostan, et mis seal ikka on, aga tuleb välja näiteks, et kui osta ühele mudelile korraga rohkem, oleks ju tegelikult odavam. Või siis on masinad, mis on niimoodi, et ostetakse masin, mida näiteks pannakse kohta valmis ja kasutatakse näiteks liiga palju või liiga vähe. Et teatavasti on niimoodi, et erinevatel masinatel on sellised optimaalsed printimismahud, et suuremate mahtudega tuleks osta suurem masin, sest selle lehekülje hind on odavam ja kui ostetakse suur printer, mis trükib vähe, siis tegelikult on see firmale igapäevaga kaotab raha. Samamoodi ka väike printer, mis printib suuri mahte, kaotab ka firmale igapäeva raha, kuna tema kulumaterjalid ja lehekülje hind on kõrgem kui suurel printeril. Et sellised optimeerimised on niimoodi, et neid väga tihti ei märgata ja selle jaoks ongi selline halatud süsteem parem, et sellega optimeeritakse see ära. Samamoodi, noh, ma räägin sellest natukene, aga samas ma ei ole tähelanud, et see Eestis veel on selline prioriteet number üks, on roheline mõtlemine, et kui vaadata, me liigume sinna paari-kolme aasta pärast, me ilmselt oleme seal, et on see sama populaarne kui Põhjamaades, kus on niimoodi, et kõikidel firmadel on ette antud, kui palju võib olla CO2 jala jälg, kui sellest üle minnakse, makstakse trahve. Noh, me liigume sinna suunas, et kui hakkate sellele praegu mõtlema, siis on tulevikus vähem muresid. Aga näiteks üks asi, mis Leedu kolleeg rääkis, et nende ühe kliendi firmas tehti selline, kuidas printimismaht vähemaks viia, tehti selline nagu nädalaleht, et pandi nimekiri 50 kõige rohelisemat kasutajat, 50 kõige mitte rohelisemat kasutajat. Et kuigi, sellega mingi trahve midagi ei kaasnenud, aga keegi ei tahtnud sellest mitte rohelisemate nimekirjas olla ja siis inimesed hakkasid selle võrra vähem trükkima, et ei trükkinud mõtetud asju ja seega sai firma oma kulutuse alla viia. Samamoodi ise hallates on see, on raske nagu hakkama saada jäätmetega, mis tekivad tühja toonerikassetid, paper, mis jääb vedelema, vanad masinad, millega ei osata midagi teha. Kõik see asi, mis teeb rohelise, ei anna nagu rohelist mõtlemist, ei saa nimetada rohelist mõtlemiseks. Turvaprobleemid. Noh, see on erinevates firmades erinev. On niimoodi näiteks, et praegu on viimasel ajal need anonyymous ja need, kes ründavad igasugused võrked, on aktiivsemaks läinud üldse. Nagu võrgu turvamine on muutunud väga aktuaalseks, kuna ohutus on, noh, peab olema tipptasemel, kuna rünnakute arv on väga palju suurenenud. Ja samas ka näiteks pankades, finantsasutustes, üldse asutustes, kus on tähtis, et andmed ei satuks võõraste silmade alla, on hästi tähtis see, et kui dokument on printeris, et see ei oleks niimoodi, et iga üks saab sellele ligi tulla ja seda võtta, vaadata ja kolmandal osapoolele näidata. Samamoodi on vaja monitoorida, kes mida kus printib, et ei
ei toimuks näiteks firma vara kuritarvitamist. Muidugi ka nagu inimeste tootlikus ka, et kui inimene, kes peab printima 100 lehekülge ja tal on selle jaoks laua peal mingi väike tinni printer, siis ta printib seda pool tundi ja samal ootab paperit samal ajal, kui tegelikult suurest masinast tuleks see 2 minutiga välja ja saaks oma tööd edasi teha. Et sellise töötajate efektiivne kasutamine on selline asi, millel on väga raske nagu numbrit ette panna, kuidas seda mõõta. Ja sellega on nagu ja see praegusel hetkel võib, kui on süsteem nii nagu ta on, siis võib juhtuda, et kasutatakse tööjõud väga ebaefektiivselt. Samamoodi ka rikete korral, kui on sul erinevad tootjad, erinevad masinad majas, siis kui midagi läheb katki, siis on vaja otsida kontakte, kellele helistada, siis alati on niimoodi, et kui on mingi toonerots, on vaja ühele inimesele, kui on üks printer katki teisele inimesele, kui on teine printer katki, on kolmandale inimesele vaja helistada. Et see asi tegelikult põhimõtteliselt viib fookust ära põhitöölt, viib sellistele kõrvalistele olmeprobleemide lahendamisele, mis tegelikult viib efektiivsust alla. Ja samamoodi, meil endal on kontoris olnud ka samamoodi, et kui saab printeril tooner otsa, siis keegi ei tea, kes seda pidi tellima, kes seda vahetama peab. Ja on tekinud olukordi, kus jääbki vahepeal printimata, sest tooner on otsas. Ma olen kindel, et meil ei ole, et see ei ole ainuke koht, kus on olnud. Kõigil on selline kogemus olnud. Mis on selline kaugus, kus printer võiks olla töötaja töökohast? Mis me teeme on niimoodi, et me tegelikult, kui me teeme seda hinnangut, et ma räägin kohe, kuidas me teeme nagu hinnangu, kuidas nagu töökohti optimeerida, aga me küsime seda tegelikult ka inimestelt. Tavaliselt standard on kuni 10 meetrit, aga me paneme ka olenevalt töökohast ka värvilise ja mustvalge erinevadele kaugusele näiteks. Et kui sportlikul jah, et kui tahate arendada sportlikust, siis paneme 2 korrust kõrgemale, et siis saad kõik tuua. Just, aga reaalselt on niimoodi, et me intervjueerime inimesi, et me see kaugus peaks olema kuni 10 meetrit, tegelikult isegi mustvalgel kuni 7, värvilisel 12 on oleme sellise standardi kasutanud. Aga see on jälle oleneb kliendiga ja koostööst. Mõnel inimesele näiteks on firma juht, kes ütleb, et tema peab laua peal printer olema, siis tema läheb ka laua peale printer. Et seda ära ei võeta. Kuidas see protsess käib? Siin on üks eroks kirjas, aga ma tahaks rõhutada seda, et tegelikult on see protsess täiesti tootjast sõltumatu. Me töötame ükskõik, mis tootjadel printerid praegu on olemas. See on täiesti sõltumatu, et see süsteem töötab ükskõik, mis printeritega. Ja selle nagu hallatud süsteemide paigutamiseks või nagu implementeerimiseks tavaliselt kasutatakse 4 sammu. Et on SS, eks siis hindamisskeem nii-öelda, disainiskeem, implementeerimisskeem ja siis hallamisskeem osa. Et hindamise osas ma räägin nüüd täpsemalt läbi, et mis see toimub on. Mis me teeme niimoodi, et me kõigepealt nagu allkirjastatakse leping, mis konfidentsiaalsus põhimõtteliselt ei levitata informatsiooni üksteise kohta kolmandate isikutele, aga siis vaadatakse üle kogu printimise ja kogu dokumendi haldussüsteem, mis firmas praegu kasutusel on. Palju on trükkimahud iga printeri kohta kuus, palju on paperikulu, palju on värvilised mustvalged, palju selle peale raha kulutatakse, palju remondi peale raha kulutatakse ja samamoodi tehakse nagu
ülevaade näiteks office'i plaanidest, et vaadatakse, kas printerid on kõige optimaalsemalt paigutatud ja ja siis kogutakse, pannakse ka serverisse, printimisserverisse või mõnesse nagu kogu aeg töötavasse masinasse pannakse tarkvara, mis nagu monitoorib, kui palju iga masinaga printitakse, siis saab selle panna ka nagu sinna kaardi peale. Ja sellest läheb otse nagu disaini ka otsapidi ja siis me anname teile, antakse nagu tagasi selline põhimõtteliselt nagu auditi tulemus, mille tulemusena te näete palju kulub põhimõtteliselt lehekülge trükkimiseks, et total cost of ownership, et kogu nagu omandi kuluve. Ma ei oska selle eesti keeles ilusat sõna välja mõelda. Mulle see total cost of ownership väga meeldib. Aga et siis esialgu juhtub niimoodi, et lihtsalt näete teie palju kulub reaalselt sel, nagu skännimise, printimise, faksi, koopiate peale, palju selle peale reaalselt raha kulub. Ja siis disaini osas kaks alustamisvõimalust on selline võimalus, et hästi radikaalne, et me ei taha enam midagi, mis meil praegu on, pange meil täiesti uus, vaatame teie mahtusid, vaatame inimeste arvu, paneme uued masinad kohe uutesse kohtadesse ja saab kohe niimoodi tööle hakata. Teine, mis on natukene eelistatum klientides, on et see, et keegi ei taha oma vanu masinad, mis tegelikult juba töötavad, ei taha kohe ära anda. Et see on mõtetu raha raiskamine ja kui seal nad töötavad, siis ei ole mõtet neid ära võtta reaalselt. Ja siis sellega niimoodi, et teeme olemasolevate seadmetega, saab teha ümberkorraldusi, et näiteks muudame ruumis nende asukohta, vahetame osate printerite asukohad ära, et mis on ülekasutatud väiksemad printerid ja alakasutatud suured printerid, näiteks vahetame kohad ära, ja aga siiski see näiteks kulumaterjalid, kõik need asjad hakkavad toimuma läbi, nagu viiakse firmast põhimõtteliselt välja. Et oma töötajatele jääb rohkem aega, jääb sellised rohkem oma põhitööga tegelemise aega. Et põhimõtteliselt selles faasis disainitakse nagu ideaal, kuidas see süsteem ideaalis välja näeb. Ja see toimub muidugi koostöös kliendiga niimoodi, et nagu ütlesin, kui kindlalt on vaja, et ühel inimesel on see printer laua peal, mis on küll ebaefektiivne, aga kindlalt on vaja, siis ta sinna jääb, et me ei hakka tegema oma volitsema sellega, mis seal sees toimub. Ja siis implementeerimine käib niimoodi, et teeme koolitusi, teeme nagu meeskonnale. Jah, muidugi. Teeme meeskonnale koolitusi ja hakatakse seda süsteemi samm-sammult tööle viima. Et näiteks, kui hakkavad vanad masinad hakkavad ära surema, tuuakse uued asemele ja kui väiksemad masinad hakkavad ära surema, tuuakse uued ja suuremad asemele. Niimoodi, et lõppseis on selline, et isegi kui alguses vahetada kõiki kohe välja, siis lõppseis, kui see implementatsiooni faas on läbi, on niimoodi, et on see printimismasinate koosseis selline, nagu ta peaks ideaalis olema. Ja haldamis faas on selline, kui tegelikult toimub see nagu need kolm viimast faasi toimuvad nagu selle haldamisse faasi all kogu aeg korraga ka tegelikult, et kui me vaatame, et disainisime enda arust väga hea süsteemi, aga näiteks toimus teil mingi ümberpaigutus või toimus näiteks tööjõu juurde võtmine või vähendamine, et siis sellest sõltuvalt muudetakse ka seda dokumendi haldussüsteemi kogu aeg. Ja see toimub niimoodi olenevalt kokkuleppest, võime teha seda 3 kuu tagant, 6 kuu tagant, korra aastas, kuidas teile tundub kõige mõistlikum.
noh , me ise , ise ka anname kogu aeg tagasisidet selle pealt . ja see edasi , kui asi töötab , siis põhimõtteliselt ma haldamisfaas näeb välja niimoodi , et on võimalik selle asemel , et saada näiteks 3-4 arvet erinevates kohtades , selle asemel , et sul on 3-4 kontakti väljaspool , toimub see niimoodi , et teil on üks kontakttelefon , kelle , kes lahendab kõik probleemid , tuleb üks arve , kus on kõik sees , noh , muidugi kõik on hästi ilusti laiali seletatud ja see , see nagu muudab kindlasti seda elu lihtsamaks ka . Nagu teenused , mis selle haavatud printimise süsteemi sees on , põhimõtteliselt ma enam-vähem olen nendest rääkinud ka , sisaldavad kõike , mis on selle kogu printeri haldusega , dokumendi haldusega seotud , et seal on seadmete haldamine , seal on kõikide nagu kulukaupade toonerid , mis iganes sinna kaasa kuuluvad , need on seal sees . samamoodi on seal kaughaldus , et hallatakse masinad on nagu tarkvara abil niimoodi , et kui mingi viga tuleb , siis lööb siin hooldusmeeskonna juures lööb kohe punane tuluke põlema , et sellel masinal on midagi viga . kui on näha , et seda saab kaughaldusega terveks teha , siis tehakse korda , kui ei , siis saadetakse mees kohe välja . ja nagu ma ütlesin , et üks kontaktipunkt , samamoodi saab selle nagu vaadata nagu trende , kuidas trükkimine ja kopeerimine , et kuidas see liigub ja noh , ühtne arveldamine ka . Kuidas see siis rahaliselt , nagu mäletate , alguses ma näitasin neli seda asja oli , millest mis nagu klientide juures on vaja olnud ja kuidas see on , et raha , mis on Eestis kõige tähtsam , et põhimõtteliselt , mis me anname , mis lubame , on see , et vähendame kulusid . aga põhimõtteliselt muudab asja lihtsamaks raha haldamisega ja kuidas see toimub , on niimoodi , et ühtsemad masinad , ühtsem arveldamine ja ütleme , optimeeritud masinate kasutamine . mis on , palju see rahaliselt võitu annab , on olnud erinevaid tulemusi , aga 20-30% trükki annab dokumendi halduskuludelt läheb selle optimeeritud süsteemiga maha umbes  see oleneb , kui radikaalselt alguses muutusi teha , et kui teha alguses selliseid pehmeid muutusi , siis ei tule see langus kohe , kui teha radikaalsemaid muutusi , tuleb see võit päevapealt . Rohelisega samamoodi on niimoodi , et seal on printimise kontrollimiseks on erinevaid võimalusi . üks nendest on näiteks sellised follow me lahendused , et printimise jaoks , et paberit masinast kätte saada , tullakse kiipkaardiga , puudutakse masinat ja siis saab trükki alles kätte , et siis ei toimu tühjasid trükkimisi . samamoodi võib seda teha kas PIN-koodi või ID-kaardiga või see oleneb , kuidas teil firma , kuidas firma poliitika ette näeb . samamoodi toimub selliste jäätmete nagu äravedu palju mõistlikumalt . Turvapoole pealt samamoodi , mis ma rääkisin , et on olemas sellised follow me lahendused , mis keelavad ära võõrastel , näiteks , et ei olegi võimalik , et võõras inimene näeb paberit , mis on sinu poolt jäetud printerisse . samamoodi on võimalik jälgida , mida iga inimene näiteks printib , on võimalik näiteks panna niimoodi , et esimene lehekülg igast dokumendist salvestatakse andmebaasi ja siis , kui muud on midagi , mis tundub kahtlane , siis saab administraator selle üle vaadata . et ja noh , siin on ISO sertifikaat all ka , mis on see turvasertifikaat , mis tähendab , et need faile hoitakse krüpteeritud niimoodi , et neid ei ole kolmandate osapoolte poolt võimalik ligi pääseda neile .
Ja toot nagu productivity, see on ilus sõna, mida ma olen pikka aega eestikeselt vastet otsinud, ei ole leidnud. Tootlikkus. Jah, aga see samas see minu jaoks ei väljenda sama asja. Aga noh, tootlikkus põhimõtteliselt on siis niimoodi, et... Jõudus. Kuidas? Jõudus. Noh, peaaegu. Et mis ta teeb on see, et kuna inimestel antakse ette masinad, mis reaalselt töötavad ja mis on mõeldud selle jaoks, et töötavad sellise võimusel nagu inimesel reaalselt vaja on, siis see annab inimese nagu tööle palju, teeb töö palju efektiivsemaks. Samamoodi, et masinate töötamist, töös olemise aeg on palju kõrgem, et kui tekib rike, siis see on automaatselt kohe taavitatakse sellest süsteemi kaudu hooldusmeeskonda, kes saab reageerida sellele enne, kui tegelikult inimestele nagu inimesed probleemi märkavad, kui kasutajad probleemi märkavad. 80% juhtudest on võimalik probleem lahendada tegelikult off-site, niimoodi, et keegi peab kohale tulema ja lõppkasutaja tegelikult isegi ei näe, et mingi probleem on olnud. Ja Gartner. Jaan rääkis ka alguses Gartnerist, et nende managed print service'ite puhul on niimoodi, et kõik enam vähem on hakanud seda tegema, see on viimase 5-6 aasta trend olnud. Juhid selle alal on Xerox, HP ja Ricoh. Aga nagu ma ütlesin, see tarkvara, millega hallatakse, tegelikult on tootjas sõltumatud, isegi kui on praegu Kyocera, Konica, Minolta, mis iganes, sealt on võimalik töötada ja me oleme siiani leidnud kõigiga lahenduse. Et mida siis nagu MPS peaks andma, on see, et noh, lisama väärtust või noh, raha säästma põhimõtteliselt, et see oleks eesmärk, millega mis nagu võiks teha, mis võiks nagu kõige atraktiivsem tunduda, et kui saab raha säästa, siis osad on üldsegi ütlevad, et isegi töötajate kuulub raha säästa, aga tegelikult sellise lahenduse puhul on see, kuna see annab isegi paremaid tulemusi töötajatele, kuna nagu kogemus on parem, sest masinad töötavad kiiremini, masinad töötavad on nagu uptime on parem, suurem protsent, siis see on, säästab raha ja annab töötajatele parema töökogemuse kanendega. Samamoodi peaks olema tõestatud infrastruktuur ja süsteem, mis toimub. Adeal, kuna päris paljud on siin, kes siin käivad, on meie IT-hoolduse kliendid teavad, et meil on olemas süsteem, millega, kuidas me reageerime ja et see töötab. Et see töötab samamoodi ka printerite poolt. Ja selles mõttes, et kui on üks punkt, kes laenab kõik mured, siis see teeb ka kindlasti töö palju lihtsamaks. Nii, opportunity is now. Et ma kujutan ette, et ma räägin praegu hästi kiiresti, käin sellest asjast, olen üle käinud ja see tekitab sellise, et okei, mis see nüüd täpselt on ja räägib kiiresti 40 minutiga segaselt asja ära, aga põhimõtteliselt me teeme seda Eestis, praegu on võimalik juba teha seda, et meie kaudu meil on olemas ekspertiis, meil on olemas inimesed, kes oskavad seda, me juba tegeleme sellega, et kui on soovi, et endale ka teha, et me oleme käinud siin osade inimestega juba rääkimas, ma ka sellest vähemalt, et kuidas seda võimalik on teha, et kui on huvi, ma jagan enda kontakte siin ka, et mis me avalt teeme on, nagu ma ütlesin, et algirastatakse leping, mis on konfidentsiaalsusega, et umbes, et ei minda sellise salajase varaga minema ja siis teeme sellise hinnangu, selle assessmenti, kus uurime, kuidas teil praegune seis on, palju teil kulub selle peale, kas on mingid kitsaskohti, mida annab parandada. Ja selle põhjal toimub ka disaini tegemine, et kuidas oleks meie arust, tehnikute arust parim.
kuidas ma seda reklaamin? See ei maksa midagi. Et kliendile tegelikult see hinnangu tegemine ei maksa midagi, et me teeme seda auditit täitsa tasuta, aga tingimusega, et sellega ei minda väga suurel, kui meie teeme hinnangu, siis minnakse teiste juurde, et siis seda me ei taha väga. Ja kui siis see hinnangu tehtud, siis on sellega ei ole mingid siduvaid asju, et kui te vaatate, et me ei taha, et meie jaoks see uus süsteem tundub ebamõistlik, meie jaoks uus süsteem tundub selline, et meil ei ole sellest kasu, lasta siis jääb sinna. Aga kui te leiate, et tegelikult on see lahendus parem kui see, mis praegu on, siis saab meie spetsialistiga nagu läbi arutada, kokku leppida ja disainida süsteem, mis on teie jaoks parem. Ja siis selle põhjal siis muutuvad kulud väiksemaks, muutub see üldse probleemi vabamaks. Küsimused? Hurra! Mul on üks küsimus. Jah. Kas te selle printimis lahendile see saab nii-öelda paljundus? Ma seda paljundusmasin kohjad. Jah. Teine küsimus siit kohe juurde. Kas teil on juba kliente või haridusasutuste seas? Või hetkel veel ei ole? Meil on läbirääkimised käivad praegu mõned ülikoolidega, ühe ülikooliga täpsemalt, aga me ei ole veel seal süsteemi veel tööle pannud, me oleme seal algusfaasis nendega praegu sel hetkel. Liigumus on. Vajadus teab, et siis koopia masin muudus igasugune nimetama, et need on siis põhimõtteliselt ka kui Xeroxi loota? Selles mõttes, et tegelikult ei ole tähtis, et kui teil on näiteks kindel poliitika, et meile meeldib ainult Lexmark, või meile meeldib ainult HP, meil ei ole sellega probleemi. Ma tegin see slaidid Xeroxi järgi, aga põhimõtteliselt on võimalik seda teha ükskõik mis tootega. Meie jaoks on lõppidee, ideaalis näeks see lõpult selle niimoodi, et me tegelikult ei tegele enam seadmetega, vaid te saate nagu võtta endale teenust. Et teie jaoks teie ütlete, et meie tahame, et meil oleks võimalik printida X number lehekülge selles kohas ja ma tahan, et ta töötaks 99,99% ajast ja meie lihtsalt toome seadme ja pakume teile seda teenust. Kas teil, selge Tallinnas ilmselt Tartus ei ole selle nii-öelda supportiga ja teenusega probleeme, kui on kuskil väiksema liiga, on Viljandi, Põlva, Võru, Valgamas iganes. Et oletame, et tekib mingi case, et näiteks printer ei tööta või paljus masin on palju. Kui kiire siis nagu reageerimise aegu, et selles mõttes, kui sa nii-öelda te väisite, et väiksemad asjad on üle võlgu seal juba tarkvaras, aga mingi konkreetne asja, ma ei tea, trumme läks katki näiteks. Et kui kiire see reageerimise aeg, siis nagu sellisel juhul on, et kui me ei asu otsa Tallinna, et kuskilt on Tallinnas väljas pole, provintsis ütleme. Provintsis Viljandis, jah. Kui Viljandis asuda, seal on muidugi lepingus, kuidas teha, et me saame pakkuda erinevad võimalusi. Et kui saame teha ka sellise lepingu, et kui me hoiame varuprinterit laos kohe ja siis kui tuleb teada, et trummel põles läbi, sõidab mees autoga kohale, toob uue printeri asemele. Aga see oleneb, kuidas kokku leppida, et teatud tulevad sama kiiresti meieni, aga see, kui on reaalselt vaja parandada ja ütleme, et laos seda trummelit hetkel ei ole, siis võib see võtta aega natukene aega. Samas, kuna süsteem on selline, et üritame tekitada võimalikult, kui me haldame paljusid kohti, siis üritame hoida nagu laos sellised rohkem kulmaterjale, et loodetavasti on laos olemas ja siis Viljandi reageerimisaeg on muidugi pikem kui Tallinnama, aga seda tuleb individuaalselt kokku leppida, kui pikk see täpselt aeg on. Ja siit üks küsimus veel, et ühesõnaga ma saan aru, et ma näen, mis mul on see kaug printeriga tarkvaraline haldus, siis selle tarkvaralise halduse saate ka tegelikult jälgida, et tahmaks seda tühjaks saab. Ja selles mõttes, et siis saab ennetada seda, et ei ole mitte see, et ükskord, kui tühjaks saab, siis ongi video, vaid et on näha, et on näed, mis ta siin mingi, ma ei tea, paar seda rehteral kannatab, et see kasset tuleb juba aegsasti kohale. Ja tegelikult see isegi on nii tark, et see süsteem vaatab, et arvestab printimis nagu neid mustrede, kui palju selle seadmega printitakse, siis arvestab
no, süsteemi kirjutatakse sisse, kui pikk on tarneaeg sellel kassetile, siis see saadatakse automaatselt kohe välja niimoodi, et ta jõuab täpselt selleks ajaks kohale, kui ta peaks tühjaks saama niimoodi, et ei ole ka seda tahma liigavara vahetamist ja ei ole nii, et oled tühja tahma kasseti ees. No, ideaalis oleks see niimoodi. Aga tahmakassettidega ise need on lõppkasutajate vahetatavad, et neid me vahetamas ei käi, aga see käib sinna koolitus alla, et me õpetame esimese korra, võime käest kinni hoida, kui vahetatakse. Pigem täiks sellise lähenduse juurde, noh, kas vahetama tahmakasseti, vahetama mingit muud ühikud, see ei ole väga oluline. Oluline, et pigem teada saada seda, et see vahetus on nüüd tulekul. Vahetus on tulekul ja see varuosa on mul olemas. Pigem oleks nagu see süsteem vajalik nagu joonetal hoida, et oleks nagu minul ka kindlus. Et ma teha taga, mis iganes, aga et ka see osa mul endal on vaja taga, et on ka minu kasvanud. Ja no selles mõttes, et see tehniliselt käib see niimoodi, et tegelikult see no, saab teha seal seda mitut moodi, aga saab teha ja printer saadab lihtsalt meili mingile kindlale aadressele, mis automaatselt tellib. Samasti saab panna, saate oma meili aadressi näiteks CSS-se panna, et see meil tuleb samamoodi ka teile. Et te näete, et see kassett on ära tellitud, kui te näete, et masina peal hakkab see tase madalamaks minema. Et sellised asju saab täpselt seadistada. Ja tegelikult seal on see selline, lõppkliendile antakse tegelikult ka selline tarkvara, millega saab ise jälgida, kuidas seis on. Ja seal on ka olemas tellimust ajalugu, seal on olemas, vaadata saab näiteks iga, kui panna selline kasutajapõhine süsteem, panna siis ka kui palju iga kasutaja prindib, kui palju iga masin prindib, et nagu teie saate tegelikult ise vaadata jälgida, kuidas see süsteem ka töötab. Et kogu asja ei varjata teiest ära, vaid ise näete ka, kuidas teile nagu millest arve tehitatakse ja kuna asjad tulevad ka. Masina juures käimine ja sealt printimine ei ole ju kasutajaga seotud, või on? Oleneb, kuidas seadistada. Kuidas trükib või teeb koopid lokaalselt, siis kui ta ei ole nagu mingi muu süsteemiga seotud, siis need nagu tema arvele või masina arvele kuskile ei jää. Aga üldvahendulist ta läheb, mille ta maksab. Maksab ütlema, et ta teeb 10 000 pookas mingise perioodi jooksul. Sellest 5000 lõpetakse kuskilt piisidest ja näiteks 5000 lõpetakse mujal. Aga võib-olla see mujal tähendab seda, et ta tegi näiteks 3000 ainult koha peal pookeid. Kus ma tean seda? Selles mõttes, et me saame sellised asju saab installida, nagu ma ütlesin ka, et saab teha kasutaja autentimise näiteks printeri juures, et selleks, et masinast mingi paber välja tuleks, selleks näiteks saab panna selle RFID kaardiga, peab kasutaja autentima ennast. Ja siis ei ole vahet, mis on selle asja allikas, kus kohas see dokument tuleb, vaid siis kasutaja peab ennast printeri juures autentima. Ja siis saab ka see kasutaja, siis on ka kasutaja näha. Kas ma vastasin küsimuse, ma ei ole päris kindel. Kui tema see loendur iga lehekülg satub ainult selle kaardi põhiseks, siis ilmselt on korras. Jah. Aga noh, saab ka seadistada. Noh, see on jälle seadistuse küsimus, aga kui sa panna see, et on mingi autentimine, see ei pea olema kaart, see võib olla ka PIN-kood näiteks, et igal inimesel on eraldi PIN-kood, et selle põhjal saab ka panna inimestele neid inimesi kontrollida. Üks küsimus öelda, väga võib küsimus. Ei. Tähendab, tihti peal ka võrgu printer. Ja ütleme, seal mõni eelmine inimene on seda printid, aga võrgulast võrgulast asja saab välja kõrgas, on paperit on üks iganes. Ja siis kui järgmine paneb, siis on tegelikult tööd on seal järjekorras ja siis ta hakkab seal plõksima 100 korda paneb, et mul ei tule. Et kui nüüd see sama see asi, et ta läheb selle autentimiskaardiga sinna juurde, tuleb välja, et tal on see viit täis. Mis siis juhtub selle asja? Kas see lihtsalt kustub see käs või see asi, mis tuli ära sealt või tekib seal mingi kuhjumine?
see on seadistamise küsimus , et seda saab teha erinevat moodi , saab teha niimoodi , et ta lihtsalt saadab , paneb sinna , noh , ta võib panna , et ta kustutab nimekirja ära , võib panna , et ta paneb näiteks inimesele arve peale , paneb selle , need leheküljed juurde , võib öelda lihtsalt , et lööb ekraani peale kirja , et paha poiss , et ära rohkem prindi . aga noh , seda oleneb , kuidas seadistada , kuidas see nagu teil poliitika seespool on , et kuidas , kui täpselt te tahate seda kontrollida . aga kui on niimoodi , et üks inimene peab 1000 trükki ette printima , siis tuleb ja ei lähe autentima ja siis tuleb järgmine , kes tahab 3 lehekülge printida , siis temal on eraldi järjekord ja siis ta saab näiteks sealt eest ära printida need . nii , aeg on läbi , jah , aitäh .